mini project student management system go so no di jian tengan sang go jwan chin bo atwae paw no ai project tei le tin bi ni ba de ai project ko tin bi de khaw ma so ko part 8 ko yang chi lo twa ba bi part paw no di part 7 ma so yin sama pyo kae de di student management system ma ba de di paw no alaw law mae admin ro thong ya paw no admin t shop chi me bi student chi me ai a chain ma so no di bọn nó thì start cái lâu lâu mẹ bài này alo bị qua bị khu t-shirt lâu lâu mẹ bài này cô xem anh ấy tự do lái sang chi à rồi khu bọn nó rồi thì xí cả bọn nó xem cả thì lâu em phải anh ấy xem xem video biến sang chi lại mẹ bị qua ấy rồi thì database đấy mà nó So bắt đầu này đại gia thắc cả thắc cả, chúng ta vô hình bây giờ này, chúng ta hiểu sao này mà sao đó, cô student TV số database thì mà cô bảo nó, so bắt đầu đi, lâu lâu sẽ user TV để mà register lâu thà là cái user creation lâu thà là cái thì tôi học về chi tiết đấy, cái lâu lâu sẽ so mà lâu em muốn lâu dài, anh mình cô chỉ cho nên muốn mình bảo nó, bên step chi mà đi step cả lâu lâu bên đó, nó rosy step, rosy 1 2 3, cái đó sẽ so mà cái giao mình chi mà nó, và cái so mà đi no step ni ne wa ma ko se 1 2 3 tu ye wa ba le so yin ba le ba step ho bi na da so yin tu lo lo de niam ma so lo de student data lo the de pai ni chi me pi ye di student data le ko pi ne pai ni thali lo da pai ni pi ne pai ni chi me na ko so lo de student ni ro number ni sha bi pi na ye chi me na ko ye ya lai de ji ya chi me major lai de ji ya chi me ho bi na a lo ဒီပန်းနဲ့အားလုံးပြီးသွားပြီအခုဆမတော့ဒီ teacher working area လောက်လောက်တဲ့အပိုင်းကိုလောက်တော့မယ်ဆမကဒီ teacher working area ကိုလောက်လောက်တဲ့ခါမှဆိုရင်ဆမကဘောနော်ဒီပြင်တဲ့အပိုင်းတွေ delete လောက်တဲ့အပိုင်းတွေဆမထပ်မထည့်တော့ဘာလို့လဲဆိုတော့တကယ်၍ကိုကကိုစမ်းတဲ့အထဲမှာဒါမျိုးပေါ့ teacher ဘက်မှာလည်းပြင်တဲ့အပိုင်းတွေကို delete လောက်တဲ့အပိုင်းတွေကိုထပ်ထည့်ခြင်းနဲ့ဆိုရင်အခုဒီဆမဒီ staff ဘက်မှာလောက်လောက်ခဲ့တဲ့ဘောနော်ကုတ်တင်လေးတွေ reference လောက်ပြီးတော့ထပ်ထည့်လို့ရပါတယ်ဆမအရင်များသွားမှဆိုလို့ဒီအပိုင်းတွေရှင်းခဲ့လိုက်တော့ရဘာဖြစ်လို့လဲဆိုတော့အဓိကဘောနော်ဒါတွေကဆိုတော့ဒီ idea စမ်းတက်ဖို့ကိုနားလဲပေါ့ဗောနော်ဒီမှာက update တစ်ခါလောက်တက်ပြီးသွားရင်ဆိုတော့ဘယ်တဲမှာပဲ update လောက်လောက်ဒါလေးကို reference လောက်ပြီးတော့ကျွန်တော်လောက်တက်သွားအဲ့လိုပဲဒီမှာ delete တစ်ခါလောက်ပို့တဲ့အတွက်ဒီမှာဘယ်လို delete လုပ်လဲဆိုတော့ဆိုတော့ဒီကုတ်တင်လေးကို reference လောက်ပြီးတော့တခြားဘယ် frame ထဲမှာ delete ထည့်တယ်ဆိုတော့အဆင်ပြေပါတယ်အဲ့ဒါကြီးတွေဆမထက်ကတက်ကထဲမပေးတော့ဘူးဟုတ်ပြီနော်ကဲဒါဆိုရင်အခုဆမကဒီ teacher ပေါ့နော် teacher ဆိုရင် teacher ရဲ့ password က rose တော့ teacher က rose တဲ့နော် rose 1 2 3အဲ့တော့ဆမ rose pm rose 1 2 3ဒါတွေကဆမပထမအဆုံးပေါ့နော် new user creation မှာလုပ်ခဲ့တဲ့အလုပ်တွေနော်ဒါ rank up teacher ဒါဆိုဆမအခု teacher working frame ကဘာမှမထည့်ရတော့ plain ပဲရှိတယ်ဒီထဲမှာဆိုတော့ဒီ step ပုံပဲအလောက်လုံးမဲ့အပိုင်းတွေဆမထပ်တယ်မြင်အဓိက teacher မှာကနော်လောလောတဲ့ဟာတွေတော့အများကြီးရှိတယ်အများကြီးရှိတဲ့တဲ့ကနေပြီးတော့ဆမကပေါ့နော်ဒီ mini project ကလောက်ရင်းလောက်ရင်းနဲ့အရင်ကြီးတောင်းမှဆိုတဲ့အတွက်ဆမအဝပေါ့နော်ဒီ ms sign ပေါ့ဘာသာလိုက် ms sign ထည့်တာအေးပြီးရင် grade တက်တာတွေနဲ့ပြီး password တက်တဲ့အပိုင်းလေးလောက်ပဲထည့်မယ်နော်အဲ့ဒီအတွက်အဲ့ဒီအောင်ထည့်ပေါ်တဲ့ကျွန်တော်ဒီဒီဇိုင်းဆွဲတဲ့အပိုင်းတွေကြည့်အောင်ဆမကဒီဇိုင်းကိုဒီလိုမျိုးဒီဇိုင်းဆွဲချင်တယ်ဆိုတော့ပြချင်တယ်အတွက်ဆမဒီဒီဇိုင်းလေးကိုကြိုးစမ်းထားတာရှိပါတယ်ဟုတ်ပြီနော်ဒီဘက်ဟုတ်ပြီဒါလေးကိုဆမ run လိုက်မယ်အဲ့တော့ဒီဒီဇိုင်းလေးကိုကြည့်မယ်နော်ဒီဒီဇိုင်းလေးမှာပေါ်ကဆမ panel တစ်ခုခွဲထားတယ်အပေါ်ကဘောနော်ဒီဘောဒီ student name နဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ပေါ့ဆီယမကနေပြီးတော့အကြောင်းသား roll number တည်းပြီးရင်ပေါ့အကြောင်းသား roll number ဘလောက်ကအကြောင်းသားနာမည်ကဘယ်လိုလဲသူ့ရဲ့ grade တွေဘလောက်လဲသူ့ရဲ့ပေါ့နော် pass pay တွေထားမျိုးတွေကိုဆီယမကပေါ့နော် year like ကြည့်မယ်ပြီးရင် major like ကြည့်တဲ့အပိုင်းတွေပါမယ်နောက်တစ်ခုဆီယမကကျတော့ဆိုတော့ဒီဘာသာ like ပေါ့နော် year like ဘာသာ like ပေါ့နော်ဘယ် year ကဥပမာ third year ကဥပမာနော်ဆိုတော့ဒီမှာဆိုရင်ဆီယမကဒီလောလောဆယ်ကျတော့ပေးမိတာကဘာ subject ဆိုတာကိုဆမကဒီနေရာမှာပဲဆမက change ချက်လောက်လိုက်တယ်။ဥပမာမြန်မာစာလို့ရေးလိုက်တာနဲ့ဆမဒီနေရာမှာပေါ့မြန်မာမေဂျာမှာရှိတဲ့ဘာသာတွေပေါ့။ဒီနောက်ပိုင်းဆမမေဂျာဘာသာတွေရောဆမ M01 ကုတ်နံပါတ်တွေနဲ့ထည့်ထားတာ M02 ပေါ့နော်။အကယ်၍ဆမက year like chemistry ဆိုရင်ဆမဒီမှာဆိုရင်ဥပမာဘာသာတိုင်းမှာတော့ဆမတို့ဒီမြန်မာနိုင်ငံမှာအင်္ဂလိပ်စာသင်ချာတော့အများအားဖြင့်သင်လေးရှိရ။အဲဒါမှမဟုတ်ဆမကပေါ့နော်နောက်မှကြတော့ဒီကုတ်နံပါတ်လေးတွေပေါ့နော်အဲ့လိုပဲဆမဒီမှာဆိုရင်ဒီမှာရှိတဲ့ဘာသာချင်းချက်တွေကိုဆမဒီမှာရွေးလိုက်တဲ့အချိန်မှာပေါ့နော်
อะไรเช่นมาสมัครดีมีจ้างอะไรสมัครรุ่นนั้นไปดีอุมาเมียมาสั่งสวยสมัครอันนี้สั่งเลยบ่นะอารมณ์โยนเลยเด็กขายดีเดี๋ยวมาสมัครดีเช่นจะเลยเลยเราไปได้เออทีเฟรนด์เลยทีจะสร้างสมัครสวยได้กันมาจ้ะคุณเลเวลนี้เนี่ยสมัครดีเช่นจะพี่เนาะเลเวลนี้เนี่ยเพื่อพ่อแม่มุดดีพี่เช่นตัวแม่สวยสมัครคุณอยู่ไรเดี๋ยวมีจ้างพ่อแม่มุดดีพี่ดีพัฒนาเนี่ยมาเลยเช่นตัวแม่เนาะแต่จะเราจะรอดีอันมาเท่เลยตัวมาลอยอย่างบ่นะไปว่า
ဒီနေရာမှာတွားပြီးတော့ကလပ်မိမှာဆိုတဲ့အတွက်ဒီမှာပါတဲ့ပတ်တန်တော့ကဘာလောက်လောက်လဲဆိုရင်ချောစထရောင်းဆိုရင်ဆိုတော့ရီယာလိုက်ပေါ့နော်မီတာလိုက်ဆရာမကပေါ့တောင်းသားတွေရဲ့အချက်လက်တွေကိုကြည့်မယ်ဒါကိုဆိုတော့ဒီ calculation area ก็ป่าวมาบ่เนาะคัลคูเลชั่นลงได้ป้ายเนี่ยป่าวมาพี่ดีฟอร์มเนี่ยเลขก็สมมุติเอาลงไล่มั้ยบ่เนาะดีเอากับปั่นนี้เนี่ยกั่วถั่วตัวอ๋อพาลงไล่มั้ยเลยสรแล้วถ้าเจฟเฟรมคลิกโหลขึ้นไปเนาะสมมุติปั่นนี้คลิกมาอ่ะอย่างนี้เนเน่แบ็คกราวด์อย่างนี้เชิญไล่มั้ยแบ็คกราวด์อย่างนี้ก็สมมุติที่อย่างนี้เชิญไล่มั้ยโอเคเนาะ background ရောင်းလေးချိန်လိုက်မယ်အဲ့ဒီထဲမှာဆိုတော့ဘာထည့်မှာလဲ แกตั้งใจสมมุติที่เบโกบ่ตัวเดิมมาชื่อ student name ပေးပါလို့ရှိရင်စမကပါထမလဲဆိုတော့subject 5 ခုချိရလို့ပဲယူစားလိုက်မယ်เนาะ subject 1 ကျွန်တော်တက်ထည့်ရမယ်ပေါ့နော်ပြီးရင် subject 2 ပြီးရင် subject 3 5 ခုထည့်မယ်နော် ฟอร์มีไฟล์กันงาคู่แท็บไปวางไปส่วนอ๋อเนาะจะจองมาป่ะเนาะถ้าเกรดเนี่ยสรุปดิพาสเพย์ก็จองมาเนาะถ้านักคู่แท็บได้มาป่ะเนาะถ้าก็สรุปดิเกรดป่ะเนาะที่จองได้เอาชื่อเกรดดีจริงมั้ยเนาะแล้วก็ตู้เยสเตย์ก็พาสลาเฟลแล้วส่วนจริงมั้ยถ้าอยู่สมมุติคอลัมน์นี้เรียกว่ารีมาร์คโหลไปไล่มั้ยเนาะรีมาร์คโหลไปไล่มั้ยโอเค โอเคอ่ะส่วนใหญ่รู้ก็จะเนาะสมมุติรู้ตัวรู้มาไม่อยู่တော့ဘာလို့ဆိုတော့ဒီဒီဗစ်စတရိုင်းဆွဲထည့်มาဖြစ်တယ်အဲ့တော့ဘီเนาะโอเคကဲဒါဆိုရင်ဒါလေးတွေကိုဆက်မှာဘာလို့ဟောလဲဆိုတော့သူရဲ့ site လေးတွေကိုနည်းနည်းလေးချိန်လိုက်မယ်เนาะဟိုအားလုံးကဆင်တူဖြစ်အောင်เนาะဆက်လေးဟုတ်ပြီเนาะဆက်လေးယူလိုက်မယ်အပြီးရင်ဆက်မှာကဒီဘာလို့ဒီ grid ပေါ့เนาะဆိုတော့ဒီ grid line လေးကိုလည်းဆက်မှာယူလိုက်မယ်โอเคရပြီเนาะဒီတွေကဆက်မှာ
โอเคครับพี่น้องแกทําซื้อยินอ๋อสมมุติอพอว่าปลีปันเนมาสมมุติเอาไว้แท้ไล่ไปปองนี้ขะไล่มั้ยเนาะปันเนมาปองนี้ตั้วขะไล่มั้ยสมมุติไอ้ที่กูจีปันเนวามาสมมุติก็ที่โปรแกรมมาซื้อไททอลโปรไล่แท้ไล่มั้ยอ๋อขาวสันนี้ปะเนาะสรุปที่17ปะเนาะพี่ตัวจะขาวสันพี่ได้ใส่ก่อนเนเน่เลยเนเน่จี้ๆเลยอยู่ไล่มั้ย เนาะแล้วเราใส่ที่เดาะสำหรับเดมาเทเบิลอันนั้นรูนัมเบอร์สตูดันเนมเซฟวันทูทรีฟอร์ไฟว์เรทรีมาโอเคยังไปแค่ทำส่วนนี้สมาร์ทเราอพอว่าดีไซน์เลยสมีบ้าไปเอาไปเนาะแกอพอว่าดีไซน์เลยสมีบ้าไปสมาร์ทอพอว่าดาวเลยเนี่ยเลยชงไหลไหมเนาะดาวเลยสมาร์ทเอามาดูเอาทัดเทียมมาเลยสุดแล้วเราจะปั่นเลยดูทัดเทียมไปเดาะสมาร์ทก็ดีคัลคูลเลชันเอเรียดูทัดเทียมไปแล้วสมาร์ทเราถ้าจีบันเนี่ยดูทัดเทียมไปเอาไปเนาะจีบันเนี่
grade data mah, jadi ada calculation area. Apa ni awak ni tu tu format ni dua awak, font size ni tu tu pelajaran. Apa yang sama tu, yang ni ni apa no? Apa agapan ni, agapan ni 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 kuatkan musia. Tadi ni apa, jadi saya ni terdah ini faham sih lo jenis apa, alu alu warna ni ni. Apa cuma yang lu yang ni sama lau lau mana? Biar aku di masa yang apa di design mana di design ni cuma mana? Pasih mulai sorang mana di amat di terdekat kamera le, amat di terdekat kamera le sorang jia lai mana? Fasi aga pemecah aga payung nombor sorang tali dia yang mau. Air aku cuma di kombo paling nak aku terdekat mana? Apa mana kombo paling nak aku terdekat mana? Sama kombo paling nak aku mana tak ada tak kau pin out tak kau bawa tak kau lah, mana? Ayah di kau bawa deh mah, mana? Semua lalu saya terus bawa paman ni aw, paman saya leh yang ni lain mem. Bibi juga ni apa mah semua kau pakai tem leh saya, apa kau Pono, jia ma item ni teme jia ka shoes jia sobi ye me bm first jia si me second jia si me third jia si me fourth jia si me b final si me Okay, yang bina kita sudah diteku yang bi. Bi soal nilai pada kalau bi kelang nego CP tangga key of the data CP ya, bana. Kena diteku sama dalih oleh item data me tangga meja of the data choose meja bana choose meja me ma sama ro sama kah meja ngaku betah dah me no. Tak, kursi middle terlalu yang baru. Maka taka English, Myanmar English, Myanmar, Myanmar, faces, Myanmar chemistry. Sesi amat chemistry. Ya, ini semua ngaku betul dah. No, dah jadual solo. Semidol kau nanti tete cina, sih le tete ba. Okay, tapi walau sih solo, bahasa lu amal. No, di design lu jadi mana? Semua bahasa amal solo. Pono di aku ah pono teacher kan canggah dia
ပါတာတစ်ခုချင်းစီအမှတ်တွေကိုဒီတာဝိစတိုင်မှာစေမှာပေါ့နော်စေမှာဖြစ်တဲ့အတွက်ကျွန်မရိုးနံပါတ်ရိုက်မယ်1 4 3 5 6 7ပေါ့နော်အဲ့တော့ဒီဆိုတော့လေဗယ်ရှိခု ပါနော်ကျွန်တော်တို့ဒီရိုးနံပါပါနော်ရိုးနံပါထည့်ရမယ်လေဗယ်နေနောက်တစ်ခုလေဗယ်နေကအားလုံးလေဗယ်နေချစ်ခုချစ်ရမှာနော်အခုအဲ့တော့2 3 4 5 6 Subject 2 subject 3 subject 4 ถ้าก็สับจะฟังถ้าก็สรุปที่เกรดเดิมถ้าก็จะรอรีมาร์คสรุปที่พาสไปรีมาร์คอ่าโอเคอาศัยสรุปเอามาตัวเอามาวาเลยแท้ๆอย่างนี้ก่อนเนาะทัชไปเลยแท้ๆอย่างนี้เนาะ
Now the same site here, man. Site to do time like me. Want the font size little bit change now, right? Font size little bit change now. Font size don't need change, you know. Same height. Which property font size go some allow format to slightly change, slightly change like me now. Let us say that, you know. So we are party test here, my dear. So we are room number 4 test. We now test party test. Test feeling test here, me. You know, test feeling test here, me. ဒီမှာဆိုရင်ဒီမှာတိုင်းဘောနော်စာလေးရေးဖြတ်မယ်နော်ထပ်စပီးလေးရေးထပ်ထည့်မယ်ဆော်ရီဒါအေရီယာဖြတ်ထပ်စပီးလေးရေးထပ်ထည့်မယ် So the chikus are tame, or no? Chikus are tame, the subject in my day I go to it. Chikus are tame, make great dressy me. I'm a little bit of a good one, do I mean? Be mad dressy me. Not always a long, low delay. Not a lot. I'll some salamander. ကိုမွန်နန်ရမြားလေးခါကြတော့ကတော့ပန်နေပြီလိုင်းလိုက်ပြီးဆက်လက်မှတ်ပြီးတို့ပြင်တာဒီမှာအကုန်လုံးစိုက်တူထားလိုက်မယ်ဆိုဆိုအာကိုတို့ဆက်ဒီမှာဆက်မှတ်ဒီဖောင့်စိုက်ကိုလည်းအားလုံးအတူတူပြင်ထားလိုက်မယ် ဒါလေးတွေဆိုမှညီအောင်နော်ညီအောင်တော့ပြန်ညှိကျင်နေတော့အဲ့တော့စိန်ဟိုက်ပြီးပါလို့ရှိရင်အားလုံးကိုလည်းဖောင့်ဆိုင်ကုနာကတူတူပေးမယ်ဆိုတော့ဒီဆက်လက်မှတ်တဲ့နေရာမှာတစ်ခါတည်းပတ်နေပြီးတော့တော်တော်အားကြီးထိလိုက်တဲ့အခါကျတော့ Semua yang tanya rumah yang banyak. Faham mama. Kita sama dia macam ni, oh, nampi. Dia macam ni, di test lagi tu sama pilih lagi dong ni, bina. Dia macam ni test lagi tu pilih lagi dong ni. Ariam hello, soalnya kita soalnya di jaya me apa yang kita ada, hobi no? Aku sama di batang tahu kita ya me no, batang tahu kita me. Soalnya di batang tahu kita ya me. Apa no? Di padang mah, sama kata show students, mana? Show student. Padang ni orang ni le sama check jenai. Show student. Ini kalau je nak padang dek buat jalan, six padang mana? So di nak dek buat jalan, kamsel mana? Kamsel orang mah padang. Sama, tanya sorry, kombo bawah cipian, no. Kondo saya, no, tanya sama kombo bawah cipian. Masa sama tiba kau pian cuci lagi, no. Nampak, badan dia kau tayu me, no.
Another pattern aku tanya ni, okay no. Ada di pattern ni, apa no? Di pattern ni, go. Semua ada pattern ni, go. Bahaya lain ni sorok. Taka six lo meha. Bi semua tu yang ni yang jadi PDM six, apa no? Kali ni ni bahaya lain ni PDM six. Taka jadi tu ka clear apa no? Clear pada pin sama ni leh o medium clear pelamin. Okay, elok di tangguh le apa walau sama format ni yang ni lah mana properties tegak ni biro panorama. Balu jiwa, yang sama fasa kapal lalu. Oh sorry. Lagi mana sele, okay na? Okay, jadi na. Draw le sama ka side dulu le ulang. No, jiara, pobi lo, design pobi ni asyik biar na. Okay, dan soye sama lo yabi, yabi sura le mama di mana remap ka tenye awne draw menu jenye na, dale sama tenye me. Choose to run dari ekonomi apa ini meja aku kah nenek ni terceh yang me, itara meja, dari dah menu jenis ni, di touch pin oh tu ye sama dari u pihup meja dari kah itara dari lo lah, tu mana nenek ni share, di nol aku kah meja apa no meja kah สลองมาบอกเพียงนี้ค่ะจ้ะโอเคถ้าสวยยังไม่น้องถ้าเป็นแม่สมัติได้ยัดที่ประกอบเปลี่ยนตัวยังไม่น้องประกอบเปลี่ยนยังถ่ายเลยค่ะจ้ะโอเคถ้าเป็นถ้าสวยสรุปดีดีไซน์บางนี้สิไม่ไหวน้อง Bawa panel kak, bawa panel leh, semua tipe kak, dalam ni leh ni yang ni lah. Okay, semua yang biasa saja lah, jadi. Kita susun sembilan bi, design bali sembilan, no? Design bali sembilan dua bi, sura, mana sura di? Kita dia mah tatah me alat dia, mana sura di tatah me alat dia, semua, mana di? Now that the bank will like me now. Now that's about the part 9 mah, sama di demo, bano, sama di allow lady, di calculation allow dia allow lady, sama ka di, now that part 8 mah allow like me. Habi no, elah sama di aku di tengah sahaja sama aku lomyo di frame design ni, swear dek, bano, apa ni bano, elah lalu saya, now ka calculation ni lomyo dek, sama lomyo aku lomyo di frame design ni ikhlas swear thapa, habi no, di masa sama di year bano, dan sama di year like. Macam like di masa di masa lepas ni lihat time macam yang macam ni di masa lalu di pada itu ada calculation ni lalu yang macam ni sama di tengah sah part nine mah sama ni terus lalu yang ah hobi no kita soye along tu jisoo di mana pernah nampak tengah sah dia lalu channel soye di sama yang macam ni lego subscribe lalu tapi jangan